КӀудияб баркала буго нужее, диналъул яцал, нуж рачӀиналъухъ, гьанир гӀахьаллъиялъухъ. Гьаб жакъа нилъеда лъала 12-абилеб РабигӀул аввал, гьаб буго жинда жанив авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб къо. Гьев гьавиялдалъун нилъ, диналъул яцал, жужахӀалдасан Аллагьас тархъана. Кин? Нилъеде Аллагь лъаялдалъунги, ислам гьаб дуниялалде загьирлъиялдалъунги. Гьал руччабазул мажлисал руго нилъее жакъа хӀажатал, цӀакъ хӀажатал жал ругоха, диналъул яцал. Гьал бихьиназул мажлисал лъабго гӀаги букӀуна, как минимум, тӀоцебесеб рузман къо, гьединго рузман сордоялъ салаваталде уна бихьинал. Гьединго воскресеньеялъ хатмалдеги уна, гьезул мажлисал гӀуцӀуниги дарсалги рукӀуна, камуларо. Амма руччабазул мажлис кин бугениги гьаб шаргӀияб нилъее гӀилмиябги, гьеб буго нилъее цӀакъ къанагӀат букӀунеб жо. Иншалла, нилъеца кӀвар кьезе буго хадур-хадуса цӀикӀкӀун гьаризе руччабазул мажлисал. Щайин абунани, нилъеда лъала бихьизе, бихьиназухъ батанани рукъалъул иш, хӀакъикъаталда чӀужугӀаданалъухъ буго. Гьанчи мисалалъе босун, цо чияс абулеб буго дида, жинцайила вас мадрасалда витӀизе вугин, дуца щибила абила. Доб рукъалъул ишги лъан дица гъосда абулеб буго, дуе бокьараб гӀоларо чӀужуялда гьикъи, гьелъие киб бокьун. Нагагь чӀужуялъе бокьани гурого витӀизе чӀин абун кӀван дица гъосда. Гьедин бугоха хӀакъикъаталда руччаби. Бихьиналлъун жакъа росаллъунги ниж ругениги, гӀемерисел рулада нахъ руччаби руго. Бокьаниги бокьичӀин. Ва имамзабаца бицуна, тагӀзият ккараб бакӀалда, ва ирсилал цереса чагӀи рачӀунила имамасухъ. Гьаб, гьанчи гьаб хвел нилъеца шаргӀалда тӀубазе бугинги абун, рагӀиги кьола имамасе, разилъизеги разилъула. Рокъоги ун, хисун рачӀунин абун бицулеб букӀана имамзабаца. Гьанчи дида гьеб бичӀчӀунарого букӀан дун, цо дунго ккана гьедин, цо гӀагарчагӀаца васигат букӀан, гъой хварай гӀаданалъ дица тӀубалеб абун хъван. Гъол ирсилал гъо васигатги цӀалун рачӀан дида аскӀов гьаниб хъван бугин, дуца абухъе кинабниги гьабил абун эбелалъ. Вагь, гьанчи гьедин батанани нилъеца гьадинги гьадинги гьабизе буго. Гьабги гьабги гьабизе гьечӀо, рокъо кваназе гьечӀо, цӀа бакизе гьечӀо, кваназе ратани мадугьаласухъ, вацгӀаласухъ, гӀагарлъиялъухъ. Хъолеб жоги хъвезе гьечӀо, гьаниб гӀагарлъиялъухъ ккун гурого, азбарал жани гуро биччазе бугеб. Цо шаргӀалда бугеб къайдала бице бихьана дунги. ЦӀакъ рагъарун, рохун, цо гьеб жо асад биклъинхъизабилинги абун рокъора чагӀи метерисе рачӀанихъги гьеб жо биклъунеб жо гурин абун. ХӀакъикъаталда, эбел гъозул йигениги, чӀужуялъ риччачӀоха гӀолохъаби гъож гьаризе. Кин бугениги бугоха кӀвар нужохъ, лъаларо кин бугеб. Амма нужохъ бугеб кӀвар бокьун буго нилъер хӀасил ахираталда лъикӀаб рахъалде хӀалтӀизабизе. Гьаб чӀужугӀаданалъул хиралъиялъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, диналъул яцал: «Ад-дунья матагӀун», гьаб дуниял бугила магӀишат, боцӀи-мал, матагӀ. «Ва хайру матагӀиха ал-маръату», бищун лъикӀабги гьаб дуниялалда гьаб боцӀи-малалда гьоркьогиха, «ал-маръату ссалихӀату», лъикӀай чӀужугӀадан. Бихьуларищха, гьаб дуниялалда бугебщинаб жоялдасанги лъикӀайлъун гьаюлей йиго лъикӀай чӀужугӀадан. ХӀакъикъаталда, жакъа рукъалъул талихӀ, рукъалъул ракӀгъейги рохиги, гьеб буго магӀишаталдалъунги рехха, гьеб буго чӀужугӀаданал бараб. ГӀемер рихьула нилъеда бечедал чагӀи, амма бечелъиялъ жал гъол гӀурусаца абула, осчастливить гьаручӀел. Гьедин лъикӀаллъун рукӀине нужги нуж гурелги Аллагьас киназего квербакъиги, Аллагьас киналниги битӀараб нухда ккезареги. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, диналъул яцал: «Айю имраатин матат», щий чи, кинай чӀужугӀадан хвананигиха, «ва завжугьа гӀангьа радин», гьелъул росги гьелдаса рази вукӀун вугеб хӀалалъ. Кинай чӀужугӀадан хвананиги, гьелъул рос гьелдасан рази вукӀун вугеб хӀалалъ, «дахалатил жанна», гьей чӀужугӀадан алжаналде лъугьунин абулего аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хириял диналъул яцал, гьеб буго кьучӀаб хӀадис. ХӀакъикъаталда гьаб алжаналде Аллагьасда цебе бокьулеб гӀамал гьаби, гьелдалъухъ алжан щвей бищун бигьаяб буго руччабазе. Бихьиназдасанги руччабазе гӀемер бигьаябго буго. Цоги цо хӀадис цӀалун тела, какунги тӀубаларо, какизе кколеб хӀалги гьечӀелъул, алхӀамдулиллагь. ТӀубан реццизе бегьараб хӀалги гьечӀо нилъер. Ахиралда бицун тела аварагас хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб бугила, жинца течӀила жинда хадуб фитна, руччабаздасан квешаб фитна. Ай, бищун квешаб фитна жинца жинда хадуб тараб, гьеб бугила руччаби. Щайила абунани, байбихьудухъе дица бицун букӀана, диналъул яцал. Цо жо гьабизе рос лъугьанани, амма чӀужуялъе бокьичӀени, гьеб жо лъугьунаро гьеб рокъо жани. Дунги мадрасалда эбелалъ витӀана. ХӀакъикъаталда эбелалъул рокъоб гӀемер букӀуна къуват инсузадан. Цоги абизе бокьараб буго, гьеб лъималазда аскӀоги руччаби цӀикӀкӀун рукӀуна, тарбияги эбелалъ ккураб къайдалда букӀуна лъималазул. Гьеб тарбия лъималазе Аллагь разияб къайдал кьезе Аллагьас нуж кантӀизареги, диналъул яцал. ХӀакъикъаталда гьеб нилъее кигӀан бокьаниги, кигӀан нилъ лъикӀаллъун рихьаниги, Аллагьас кантӀизавурав чи гурого кантӀуларелъул. Цо гьари буго, нужеца нужерго лъималазе дугӀа гьабе кидаго. ЛъикӀаллъун лъугьайги, гӀадамазда гьоркьоб пайда ругел чагӀиги лъугьайги, амма хӀакъикъаталда нужеца кигӀан тарбия кьуниги, Аллагьас дугӀаги къабул гьабун, гьелъ гурого гьев витӀизечӀо. ДугӀа нужеда камуге. Гьаб лъималазе гьабизе нужеда кӀочозеги кӀочонге. Щай абунани, нужер дугӀа, эбел-инсул дугӀа, гьеб буго нахъчӀвалареб дугӀа Аллагьас. Гьединлъидал Аллагьас нилъ тайги кидаго Аллагь разияб нухда. Ахираталдаги нилъ кинабниги, диналъул яцал, аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьевги вокьун, гьев кӀодо гьарун гьанин данделъараб гӀадин, Аллагьас ахираталдаги нилъ данде гьареги нилъер аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо нижеца, нижецго рагӀабиги абун, ниж инаха, гьанчисал рагӀиги кьела нилъер хӀебдал имамасе МухӀаммаде. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъ киналго тӀоцере данделъун ругоха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир лъавиялдалъун хира гьавураб РабигӀул-аввал моцӀги букӀиналъ, гьанже гьев жиндир лъавураб къо, 12-абилеб къо жакъаги букӀиналъ. Гьев авараг вокьиялъул хӀакъалъулъ, гьев вокьиялдалъун нилъее бугеб хиралъиялъул хӀакъалъулъ цо хӀадис бицун тела. Анас асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо чи вачӀанилаха аварагасда аскӀове, гьесги абунила, кидал къиямасеб къо чӀезе бугеб абун. Аварагас гьесда гьикъулеб буго, дуца щиб гьелъие хӀадурлъун бугеб? Гьес абулеб буго, жинца гьабураб гӀемераб гӀамалги гьечӀо, кинниги, авараг, дие мун вокьулаха абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Гьанже аварагас гьесие жаваб кьолеб буго, мун вокьаравгун цадахъ тӀаде вахъине вугоха абун. Гьанже Анасица, Анас асхӀабас бицунеб буго, гьеб къоялдасаги хирияб къо, рохалилаб къо асхӀабзабазе щвечӀила. Гьезие киназего авараг вокьулев вукӀиндал, гьанже аварагасда цадахъ тӀаде рахъине рукӀинги гьезда бициндал. Аллагьас нилъ киназегоги гьеб насиб гьабеги. Гьанже лъикӀаб Аллагь рехсиялъул мажлис бугелъул нилъее гьаб, гьел мажлисазул хӀакъалъулъги буго гьадинаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цониги къавм данделъуларилаха цо бакӀалда Аллагь рехсезе абун, гьездехун зодасан цояс ахӀун гурого, нуж рахъайилаха, нужеца гьабун букӀанщинаб квешаб гӀамал нужее Аллагьас лъикӀаб гӀамалалдехун сверизе гьабуна абун. Нужер тӀубанго мунагьалги чурана абун. Гьанже цо къавм гьединго гьеб бакӀалда гӀодор чӀоларила Аллагь рехсолеллъун, гьел къавмада бащадаб малаикзабиги гьенир рукӀун гурого, гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабулеллъун. Гьанже цогиги аварагас бицунеб буго, аварагасдасан бицунеб буго Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Кинай чӀужу йигонаниги, жиндаго тӀад лъураб щуябго фарилдаяб как жинца тӀобитӀун, жинца Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун. Гьединго жинца росасул хӀакъги цӀунун, гьесул честь цӀунун, гьейги росасе мутӀигӀлъун. Аллагьас гьелда абизе бугила къиямасеб къоялъ: «Мун гьаб алжаналъул дуйго бокьараб рагьухъан жаниб лъугьа», – абун, «дуе гьеб алжан буго», – абун. Аллагьас гьанже кӀалъазе гӀемерчагӀиги ругелъул халат гьабиларо, нилъ киналго Аллагьасул авараг, жиндие вокьулев аварагасул шафагӀат щолеллъун гьареги, гьелгун цадахъ киналго ливаул хӀамдалда гъоркь гьаниб данделъарал гӀадин, ахираталдаги данде гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьаб мажлис бачизе нилъеца Сидратихъ ккела, гьал нилъер мадрасалъул руччаби мавлидги ахӀизе ругел рачӀа нужги гьаниб тӀаде. Нужеца гьаб мажлис ниж гьечӀого дальше продолжить гьабизе букӀине. Сидрати кьезе ругӀи гьанир рачӀа нилъехъ гьалбалги руго, гьазиеги кӀудияб баркала буго. Муфтияталъул отдел просвещениялъул руччаби руго, ругӀи хесие рачӀарал, нужее кӀудияб баркала. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баркула нужеда тӀад бачӀараб бегьу авалги. Дун нужеда цоги-цоги махӀ кӀалас хъун гьайихьил рагӀила дица киналго тӀаде рачӀарал гьалбадерихъе кьела. Хирияв ХӀабибасул бетӀер унтидал, ФатӀимат яхъана бетӀер бухьизе, ГӀаишат йилъана бусен тӀамизе, тӀадбегизе абун Бичасул Расул. Цо чанго къойица бетӀерги унтун, бусада кканила хирияв ХӀабиб, вачӀун рагьдухъ чӀана дов малакулав, жив жанив лъугьине фурман бугищан. ФатӀимат яккана нуцӀихъан къватӀи, мун жанив лъугьине фурман гьечӀилан. Дуда кӀалъаледухъ ХӀабиб гурилан, бетӀер унтун захӀмат Расул вугилан. Гьабизесеб хвана ГӀизраиласул, жаниве инеги досдасан нечон, жаниве инеги досдасан нечон, нахъего вуссине Бичасда хӀинкъун. ХӀабибас гьикъана ФатӀиматида: «Гьаб щиб дой, дир яс, гӀисинаб гаргар?» «Гьобол вачӀун вугин эмен нилъехъе, Макка-Мадиналда вижун вихьичӀев. Макка-Мадиналда вижун вихьичӀев, вихьизе рокьукъав цо гьобол вуго. Жив жанив лъугьине фурман бугищан, жив жанив лъугьине фурман бугищан?» Гьалеха гьев, дир яс, дов малакулав, гӀадада рокъове кидаго щвечӀев, гӀадада рокъове кидаго щвечӀев, чӀового рокъоса къватӀив лъугьинчӀев. Убул гӀодизарун лъимал рачунел, лъимал бесдал гьарун убул рачунев, ханзаби мерхьунев, хоба гӀорцӀунев, занаби чӀуртунев дов малакулав. Виччанте рокъове разияв вуго: «Ассаламу гӀалайкум, я Расулаллагь!» «Ва гӀалайкум салам, я малакулат! Дир рухӀ босизейищ мун дихъ вачӀарав?» «Дуе бокьанани, рухӀги босила, дуе бокьичӀони зияраталъе. Дир гьобол Жабраил киве хун тарав?» Гьедин гаргадула кӀиялго рукӀун. Гьедин гаргадулел кӀиялго рукӀун, вачӀун тӀад щванила Жабраил малаик. «Ассаламу гӀалайкум, я Расулаллагь!» «Ва гӀалайкум салам, гьудул Жабраил!» Панаяб дуниял тун гьудул унелъул, аскӀов ватуларев гьалмагъ вукӀунищ? Бице цо, Жабраил, дуй бугеб рохел, дие Аллагьасдаса бугеб батанани. Микьабго алжанги рагь-рагьун буго, алжаналда ругел хӀурул-гӀинзаби, алжаналда ругел хӀурул-гӀинзаби ралагьун чӀун руго мун тӀад щвеялъухъ. Анкьабго зоб цӀурал малаикзаби мухъал гьарун руго мун тӀад щвеялъухъ. Гьеб буго, Жабраил, дуй бугеб рохел, дир умматалъисеб рохел щиб бугеб? Дие ургъел буго, дир уммат буго, гӀакъуба-къварилъи бихьилин абун, гӀакъуба-къварилъи бихьилин абун, сираталъул кӀода ратилин абун. Мунги дур умматги цебе инчӀого, цойги расулазе алжан гьечӀилан. Гьанже изну буго дир рухӀ босизе, цинги тӀад лъугьана ГӀизраил малаик. Каранда рухӀ щведал чӀайилан абун, кверал тӀиритӀана, Расул гӀодана. ГӀодигӀан цӀакъищха дур умматалъул, дуца рухӀ босилеб, я малакумат? Дир умматалдаса рухӀалъул кьалъи гьеб тӀаде кьейилан, я дир БетӀергьан. Гьев Расул пашманав, шайтӀан бохарав, шайтӀаналъул нухда воре, хьвадуге. Гьев Расул пашманав, шайтӀанул борхараб шайтӀаналъул нухда воре, хьвадуге. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул яцал, хӀурматиял Шамильский районалъул ХӀебда росулъа руччабазул жамагӀат. Жакъа ниж ракӀ-ракӀалъго рохарал руго нужехъе гьоболлъухъ, гьаб мажлисалде, гьаб мавлидалде нужергун гьаб рохел гӀахьал гьабизе гьанире рачӀине нижее рес щваралъухъ. АлхӀамдулиллагь, тӀоцебесеб иргалда Аллагьасе рецц буго, гьадинал мажлисал гьарун, мавлидал гьарун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул бицине, гьев кӀодо гьавизе, гьадин данделъизе Аллагьас нилъее рес кьурав. Аллагьас гьаб нилъер жакъасеб мажлис, гьаб мавлид гьабеги нилъер аза-азар квешал мажлисал, квешал мунагьал чуриялъе сабаблъун, росдаде, районалдего тӀаде баракат бачӀиналъе, унти-балагьаздаса цӀуниялъе сабаблъун ккезабеги Аллагьас гьаб нилъер жакъасеб мажлис. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго нужеда баркизе, жиндие гӀолон гьаб дуниял гӀалам, кинабго халкъ, кинабго жо бижарав, салам лъеяв авараг жинда жанив гьавурав, гьаб РабигӀул-аввал моцӀ тӀаде щвей, гьев гьавураб сордо-къо тӀаде щвей. Гьебги баркула нужеда, диналъул яцал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул бицунаго, гьесде гьабураб назмуялъул цо кӀиго мухъ рехсела дица. Чанги чи лъугьана балъи бугевлъун, бер дуда чӀварабго чӀаголъиги щун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьун, гьев чӀаго вугеб заманалда ратун, гьесда бер чӀван ракӀал чӀаго гьарулеб заманги нилъее щвечӀо, диналъул яцал. Биччанте гьаб жакъасеб мажлис, гьаб мавлид сабаблъун ккезе. Жакъа гьев чӀаго вихьарав гӀадин, нилъер ракӀал чӀаголъиялъе, гьесдехун рокьи цӀикӀкӀиналъеги. Иншаллагьу рахӀман. «МахӀаббат ан-Наби» абураб тӀехьалда хъвалеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьги гьесул аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел кӀиялго рокьи гьеб бугила ракӀал чӀаго гьарулеб жо. Иманалъул рухӀги бугила гьеб. Гьеб кӀиябго рокьи Аллагьасдеги гьесул аварагасдеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб кӀиябго рокьи рекӀелъги гьечӀого, нилъеца гьабураб гӀибадат-тӀагӀат гьеб релълъун бугила рухӀ гьечӀеб черхалда. Нилъее щолеб пайда дагьаб букӀунила гьелъул. Гьединлъидал, диналъул яцал, нилъее бусурбабазе гӀоларо, дун бусурбан чӀужу йиго, муъмин чӀужу йиго абун кӀалалъ гӀоларо, нилъер жанисан ракӀал цӀун рукӀине ккола аварагасдеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдехунги бугеб рокьиялъ. Гьел ракӀал цӀечӀого, гьеб рокьуса нилъер иман камиллъуларо. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб бугелъул, нужер цонигиясул иман камиллъуларила, нужер лъималаздасаги, нужер рукъалъул агьлуялдасаги, черха боцӀи-малалдасаги, киналго гӀадамаздасаги нужее дун вокьизегӀан. Гьединаб рокьиялъ нилъее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьичӀонани, нилъер иман камиллъуларила. Аллагьас нилъее сабаблъун гьабеги гьаб жакъасеб мавлид, гьаб данделъи, гьеб авараг вокьиялъул нилъер ракӀал цӀеялъе. Гьесдехун рокьи камиллъиялъе сабаблъун ккезабеги нилъер гьаб жакъасеб мавлид, мажлис. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьизе ккани щибха гьабизе кколеб? Нилъеда лъазего лъаларев инсан нилъее вокьизе рес бугищ? Нилъеда гьев цӀикӀкӀун лъанагӀан, гьесул гӀумру, гьесул тарих. Гьеб цӀикӀкӀун лъанагӀан, нилъер гьесдехун рокьиги цӀикӀкӀуна. Гьединлъидал нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, гьесдехун рокьи цӀикӀкӀине кканани, гьесул гӀумру-тарих лъазе гьабизе. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи гьеб щиб жоха кколеб? Гьеб щиб жоян нилъеда лъазе кканани, хал гьабе, гьесда цадахъ рукӀарал асхӀабзабазе кинаб рокьиялъ гьев вокьулев вукӀарав? Гьезул кинаб букӀараб гьесдехун рокьи? Цо мисал бачина Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу. Гьижра гьабун цадахъ авараггун инаго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, къечалъ хӀал бергьанила гьесул. Гьес цадахъ букӀараб гьомараб, цӀорораб рахь букӀанила цадахъ. Жинцаго гьекъезе абун къватӀие бахъанила Абу Бакар асхӀабас. Цин жинцаго гьекъелалде аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бегьанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб гьекъолеб рахьалъухъ, гъос гьекъолеб куцалъухъ халги гьабун, хӀал хьун гьагъаб бакӀалда къеч буссанила Абу Бакар асхӀабасул. Жинцаго гьагъаб рахь гьекъечӀонаниги, гьагъасул гьекъеялъухъ халги гьабун, гьагъасул къеч буссанила. ХӀисабе, диналъул яцал, кинаб рокьи цинги букӀараб Абу Бакар асхӀабасул, цогидал асхӀабзабазулги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа гьединаб рокьи Аллагьас нилъееги насиблъун гьабеги, диналъул яцал. Лъай-хъвайги гьабичӀоха дица тӀоцевего нужер диргунха, гьай яцазулгунги. Дун кколаха, Асият буго диде цӀар, дун йиго гьаб Горный округалъул руччабазул дагӀваталда тӀад тарай. Жакъа дида цадахъ гьанир гьоболлъухъ рилълъарал ясал руго Гумбет районалъул дагӀваталъул сотрудницаби. Жакъа гьелги гьанир рилълъана нужедехун бугеб рокьи загьир гьабизе, цинги Шамильский районалде устарзабазул ватӀан, цинги гьеб рокьиги загьир гьабун, нужги рокьун рилълъана жакъа цадахъ гьел. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, кӀиго муъминчи, гьесул мисал бугила кӀиго квералъул, цояб квералъ цояб квер чурулеб. КӀиго муъминчи дандчӀвараб мехалъ, гьев кӀиявго муъминчи ватӀалъуларила, цоясдасан цоясе пайда бахун гуронани. Биччанте гьаб жакъасеб мажлис, гьаб мавлид нилъерги букӀине, нужедасан нижееги, нижедасан нужееги пайда щолеблъун. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, къиямасеб къоялъ гӀаршалъул рагӀдукь Аллагьас чӀезе гьабизе бугила цо хасаб гӀадамазул къокъа. Гьел гӀадамазул гьурмазда букӀине бугила батӀияб гвангъараб нурги. Цогидал гӀадамал захӀмалъиялда, къварилъиялда ругеб мехалъ, гьезда тӀад щибго захӀмалъи-къварилъиги букӀине гьечӀила. Цинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъанила, гьел гӀадамал щалила кколел. Гьел ругила Аллагьасе гӀоло цоцазе рокьарал чагӀи. Жакъа нижги нужехъе рачӀун руго Аллагьасе гӀоло нужги рокьун. Жакъа нижги рокьун нужги рачӀун руго гьаб мажлисалде. Биччанте жакъа гьаниб нилъ данделъарал гӀадин цоцазеги рокьун, метер ахираталда гӀаршалъул рагӀдукь бакӀарулеб гьеб къавмалде, гьеб къокъалде гъорлъе Аллагьас нилъги ккезе гьареги. Гьанже нилъеца кӀалъазеги гӀемерал ясал ругелъул, кӀалъазе рагӀи кьела ГӀайшатие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула нужеда жинда жанив нилъер хирияв МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀалде щвей. РабигӀул авал моцӀ нилъее баракат бугеблъун батаги Аллагьас, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баракат, шафагӀат нилъер цере арал, хварал, нахъ ругел наслуялъе киназего даим гьабеги. Гьаб моцӀ буго нилъер Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жанив гьавураб моцӀ, ракьалда ругезеги, цере рукӀаразеги, хадур рукӀине ругезеги, ай тӀолго гӀаламалъего рахӀматлъун витӀарав. МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀинчӀо кидавгӀаги рекӀел рокьи гьаб дуниялдехун, гьесие бокьун букӀарабанийила абулеб буго хӀадисазда, Макка сверун ругел мугӀрул меседил рукӀине Аллагьас гьесие гьелги гьарулаанила меседил. МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна умматалде: «Дун хӀинкъула гьечӀила жив мискинлъиялдасан, амма дун хӀинкъула вугила нуж бечелъиялдасан, нужеца къецал гьариялдасанги дуниялалъул жо бакӀаризе. нужги гьалаклъиялдасан цере арал умматалго гӀадин. Бусурманчиясе МухӀаммад аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀана лъикӀаб мисал тӀабигӀат-хасияталъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Бищун диде гӀагарал рукӀине руго къиямасеб къоялъ, бищун жодор хасият лъикӀал ва хасият берцинал чагӀийин», – абун. Жеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀукъукъаздасан буго гьесул цӀар рагӀараб мехалъ гьесде салават битӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Щив чияс битӀаниги диде цохӀо салават, Аллагьас гьесде 10 салават битӀулаян». Жеги абуна: «Бахилав вуго щив чи вугониги, гьесда аскӀоб дир цӀар рехсараб мехалъ диде салават битӀичӀев». Жеги абуна, цо къоялъ минбаралда тӀад вугеб мехалъ, МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила «Амин» абун. Цинги асхӀабзабаз гьикъанила гӀажаиблъи гьабун, гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «Дихъе вачӀанила Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, гьесги абунила, щив чи вукӀаниги, гьесда аскӀоб дур цӀар рехсараб мехалъ дуда салават битӀичӀев, Аллагьас гьев рахӀматалдасан рикӀкӀад гьавеги. Абейила амин абун, цинги жинцаги абунила амин». Гьединлъидал бусурманчи хӀинкъизе ккола гьаб дугӀаялда гъорлъе ккеялдасанги, Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, гьарараб, МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амин абураб. Талхису МагӀарифалда хъвалеб буго, цо гӀалимзабазул цояс бицанила, хӀежалда асда вихьун вуго цояв, тӀаваф гьабулагоги, цинги хӀежалъул цоги-цоги жал гьарулагоги, аварагасде салават битӀулел. Цинги гьес гьикъун бугила, аварагасдасан рачӀарал гъол хасал дугӀаби щайин дуца цӀалуларел. Гьас абун буго, дун гьедун вукӀанин, кинаб хӀалалде киданигиха аварагасде салават битӀи тезе гьечӀин жинца, кинаб хӀалде жив кканиги. Гьалъиеги ккун буго цо гьадинаб гӀилла. Хварав инсул гьумерде ваккидал, гьасда хварав инсул гьумерха хӀамил сифаталде сверун батун буго. Цинги цӀакъ гьелдасанги пашманлъун, хӀинкъун гьав чи гьеб бакӀалъ кьижун ккун вуго. Цинги гьасда гьеб кьижун ккараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьулев вуго. Гьав цинги аварагасда хурхун чӀолев вуго, цӀехолев вуго, щибин жиндир инсуе ккарабин. Цинги гьав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, дур инсуцайила рибаялдасан щвараб боцӀи-мал хӀалтӀизабуланила. Риба кванаразеги, цинги дуниялалдаги ахираталдаги гьединаб хӀал букӀине бугила. Амма дур инсуцайила кьижилалде цебе щибаб сордоялъ диде 100-100 салават битӀуланила. Гьелъ дицаги гьесие шафагӀат гьабунила. Цинги макьидаса ворчӀидал гьесда жиндирго инсул гьумер батула цӀураб моцӀ гӀадин гвангъун. Цинги гьев эменги вукъун вахъиндал цо гьаракьалъ гьасда абулеб рагӀулеб буго, дур инсул гьаб тӀалаб гьабиялъе сабаблъун кканила гьес аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб салават. Балагьеха, диналъул яцал, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀулеб салаваталъул бугеб кӀудияб пайда. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъухъе рахӀматлъун витӀун вуго, ай, дуниялалде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀун вуго рахӀматлъун капуразеги бусурбабазеги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀматлъун витӀун вукӀинчӀеванила гьаб дуниялалда тӀад, Аллагьас капурав чиясе къучӀизе лъим кьелароанила. Хадуби цоги буго нилъее рахӀмат, цогидал умматазе букӀинчӀеб, цере рукӀарал аварагзаби гъозул умматаз гьабунани квешлъи, мунагь, гъозде тӀаде гьалаклъизарун, цинги балагьал риччалел рукӀанила ТӀадегӀанав Аллагьас, цоял лъеца анкъизарун, цинги гӀемер батӀи-батӀиял балагьал риччалел рукӀанила. Амма нилъ аварагасул уммат букӀиналъе гӀоло ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее рахӀматлъун тавбуги кьун, гьедин гьабураб мунагьалъул цо хӀалалъ гьалаг гьаричӀого, гьадинан рахӀмат бугила нилъее нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уммат букӀиналъе гӀоло. Жеги цере рукӀарал аварагзабазул заманалда цо чияс мунагь гьабунани, гьагъав радал вахъиналде нуцӀалда тӀад гӀуж бан батуланила гьагъав чиясул. Гьедин къватӀир чӀвазарулел рукӀанила ТӀадегӀанав Аллагьас. Нилъее щиб бугеб? Нилъеда абулеб буго, аскӀов вугесул мунагь бахчейила, лъазе тогейила, нилъедагоги бицине тӀадаб гьечӀо нилъецаго гьабураб мунагь. Цинги нилъеца тавбуги гьабун, Аллагьас чурулеб буго нилъер гьагъаб мунагь. Аллагьасе шукру гьабизе кколаха нилъ гьесул умматалдаса ратиялъухъ, щайин абуни, гьев хирияв вукӀиналъе гӀоло нилъги хирияв гьавун руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Нилъ ахирисел руго дуниялалъул агьлуялдасан, амма къиямасеб къоялъ хӀисаб гьабиялъул рахъалъ тӀоцересел рукӀине ругоян. Гьединго нилъги алжаналъуре тӀоцере лъугьине ругоян. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьи абунани, гьеб кколаха жив вачӀиналдалъун нилъ квешалдаса лъикӀалде рачарав. Халкъалда гъорлъ гӀадалъун битлъун букӀана гӀаси-гӀасиял ишал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀиналдалъун гьел киналниги гӀадатал рехунги тун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячана битӀараб хӀакъалде, бацӀцӀадалде, гьереси-хиянат теялде, цинги жахӀда-хӀусуд теялде, цоцазда гьоркьор рокьи-хинлъи цӀикӀкӀиналде, лъимал чӀагого ракьулъ рукъулел заман букӀана гъоб хаз ясалха. Гьединал гӀадатал, квешал гӀадатал теялде рачана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунелъул, гӀенеккун ругеб мехалда нилъер къасд букӀине бегьуларо гӀицӀго харбихъ гӀенеккун ругел гӀадин. Нияткун къасд букӀине ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсолел сифатаздалъун нилъее лаззат щвей, ай гӀишкъуялда гӀенекки. Гьеб рекӀелъе биччайха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунаго нилъ гьесде гӀагарлъулила гьесул сифаталгун ахлакъал рехседал, гьесул рокьи, разилъи нилъеца тӀаде цӀалила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъехъе, кинабго халкъалъухъе рахӀматлъун витӀун вуго. Гьесул гӀумру, гьес гӀумруялда жаниб гьабурабщинаб, гьес абурабщинаб жо кинабго буго нилъее гӀумруялъго щибаб жоялъулъ кинабго рахъалъ мисаллъун. Гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, релълъенлъи гьабиги, гьесда нахърилълъинги гьеб буго, гьеб ТӀадегӀанав Аллагь вокьиялдеги, Аллагьасе нилъ рокьиялдеги бачунеб жо. ХӀадисалда абулеб бугелъул, нужее ТӀадегӀанав Аллагь вокьулев ватанани, нуж дида нахърилълъа. Гьеб мехалъ Аллагьасе нужги рокьила. Щивав бусурманчияс хӀаракат бахъулаха релълъенлъи гьабизе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибаб жоялъулъ. Руччабаца кинха релълъенлъи гьабилеб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Бихьиназе кколарел руччабазда хасал ишал ругелъул руччабазул, мисалалъе, ретӀел ретӀи. Бихьиназул гӀадаб гьечӀо руччабазул ретӀел ретӀи. Лъида нахъха нилъ рилълъинел, кин рилълъинел аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъ гьеб ретӀел ретӀиялъулъ? Руччаби. Гьенибги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьуна кӀудияб нигӀмат, рахӀмат. Нилъее руччабазе сайгъатлъун ТӀадегӀанав Аллагьас кьуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабго тӀабигӀат, кинабго хасият, гьесул тарбият жиндилъ бессарай. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бутӀа. Дуниялалъулги ахираталъулги бищун хириял, бищун лъикӀал руччабазул цояйлъун жий кколей. Гьей ФатӀиматидаса, радияллагьу гӀангьа, рекъарай, гьелдаса мустахӀикъай гӀадан щий йикӀине, нилъецаги, нилъер ясазги жинда релълъенлъи гьабизе. Жакъа къоялда жаниб хӀисаб гьабеха нилъеца, диналъул яцал, нилъего суал кье, пикру гьабе, жакъа нилъеца лъида релълъенлъи гьабулеб бугеб, нилъер ясаз, нилъер руччабаз? Нилъеца релълъенлъи гьабулеб бугищ ФатӀиматида, радияллагьу гӀангьа? Жакъа заманалда гӀемераб батӀияб-цӀияб жо баккараб заман буго, хасго телефоназда жаниб. ГӀемерисел руччаби, цинги нилъер ясал руго телефоназда жанир кӀусун. Цинги гьеб телефоназда жанир руго раккун, блогерал абун, цинги цере тӀурал, талихӀалин абурал, цинги нилъеда гъодиналин ккезе гьабулел цо-цо руччаби раккун руго. Гьагъал руччабазда хадуб халги ккун, гьагъазул гӀумру цинги берцин бихьун, гьагъазда релълъенлъи гьабизе лъугьунел руго жакъа нилъер ясалги, нилъер руччабиги. Жакъа нилъер ясазда, руччабазда гьикъанани, гьагъал блогеразул гӀумруялъулги, ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, гьагъалъул гӀумруялъулги кинаб цӀикӀкӀун лъалеб гьагъазда? Кин ккола нужеда? Жакъа гьагъадиназда хадуб халги ккун бугонани, гьагъадиназда релълъенлъиги гьабулеб бугони, нилъер рокъой ФатӀиматида релълъарай яс яхъинищ? ФатӀимат щий гьей кколей? Гьей йиго гӀадатияй инсан гуро гьей. Гьей йикӀана бищун хирияв инсул яс. Бищун хирияй Хадижатил, радияллагьу гӀангьа, яс. Бищунго жив хирияв рос ГӀали асхӀабасул чӀужу. Жиндасан бацӀцӀадаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наслу, агьлул байт жиндаса лъугьарай. Аллагьасдаги аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀоб жиндир къадру-къимат кӀудияй. Гьелъие хӀужжаги буго гьадинаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аби: «ТӀадегӀанав Аллагь рази вукӀунила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, рази йигеб мехалъ. ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин бахъунила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ццин бахъун йигеб мехалъ». Гьединаб къадру-къиматалда гьей йикӀинги лъан, гӀемерав асхӀабасул хиял хьул лъун букӀанила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ячине чӀужулъун. ГӀемер асхӀаб вачӀанила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀове гьей гьарун лъадилъун кьейин абизе. Амма нилъер салат-салам авараг халккун чӀун вукӀана Аллагьасул рахъалдасан кинаб амру дай бачӀина абун. Аллагьасул рахъалдасан амру бачӀана гьей ГӀали асхӀабасе, радияллагьу гӀангьу, кьезе. Гьеб мехалъ гьей кьезе гьев ГӀали асхӀаб гьесде аскӀове вачӀараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабасда гьикъана: «Дур щиб жойила бугеб?» ГӀали асхӀабас жаваб гьабуна: «Гьаб жиндихъ кодоб бугеб гьале гьаб хвалченила Аллагьасе гӀолон исламалъул нухда гъазаваталда хӀалтӀизабулеб, гьаб хвалчен гуронани щибго жо гьечӀила жиндир». Цинги салат-салам аварагас абунила: «Дица дуе кьураб гъаб къолденги бугебила. Гьеле гьеб къолден бугила, гьебги бугила жиндир. Гьебги бичун, данде гьаризе ругила нужги ФатӀиматги ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьа». Гьеб бичанила ГӀали асхӀабас 400-ялда хадуб диргьамалде. Гьеб бичизеги бичун, гьелъухъ гӀадатиябго, цинги рекъарабго къваридаб цо рукъги босун, гьеб рокъое жаний ячана аварагасул яс. Гьеб рокъоги гӀодоб сали ракь бараб пол букӀана гӀодоб. ТӀокӀаб цохӀо гьавасул хвалченги, тӀокӀаб щибниги жо букӀинчӀо ГӀали асхӀабасул. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс рукъалде унеб мехалъ щиб гьагъалъие кьураб? Гьагъалъие кьураб къаялда гъорлъ букӀана квералъ ханжу хенолеб гьобоги, цо гьитӀинабго хъабаги лъим гьекъезе бугеб цо стаканги, чахъдал тӀомалъул гьабураб гӀодобе рехулеб жоги, гьитӀинабго тӀад балеб адиялги, хӀатӀал рацизе гьаруни тӀасияб рахъ къватӀибе рехулеб, дагьаб тӀадегӀан цӀанани хӀатӀал къватӀибе рехулеб гьедигӀан къокъаб цо адиялги. Лъабго къандалъуги. ТӀомалъул букъун гьабураб къвачӀаги лъим жанибе тӀезе. ТӀомалъул къотӀун гьабураб гужгат гӀадаб, къвалал гьечӀ гӀадаб гьаб ретӀолеб жоги, кӀиго гурдеги. Гьеб жо букӀана нилъер дуниялалъулги ахираталъулги бищун лъикӀал руччабазаса жий кколей аварагасул яс ФатӀиматил, радияллагьу гӀангьа, рукъалде унеб мехалъ кьолеб къайи. Жакъа хӀисаб гьабеха, диналъул яцал. Жакъа нилъеца рукъалде яс юссинаюлеб куцалъулги, гьелъулги данде ккве нилъеца. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс кин арай рукъалде? Щай нилъеца гьагъалда релълъенлъи гьабулареб? Гьагъалда релълъенлъи гьабиялъулъ нилъее баракат гуреб, батӀияб жо щвезе гьечӀо гури, диналъул яцал. Гьей ФатӀиматил гӀумруялда жанир жеги гӀемер руго нилъеца мисал босизе бегьулел жал. Нилъее дарслъун руччабазеги ясазеги. Гьелдасан цоги бачина мисал. Нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищунго хирияй йокьулей яс йикӀанила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа. Гьезул кӀиязулго цоцаздехун адаб-хӀурматги батӀияб букӀанила. ФатӀиматиде тӀаде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀараб мехалъ, тӀаде яхъунаанила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, гьагъасул нодоялда кӀиябго бералда гьоркьоб убачги гьабун, живго гӀодов чӀараб бакӀалда гӀодов вукӀинавулаанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьебго жо гьабулаанила аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ФатӀимат тӀаде ячӀараб мехалъ, тӀадеги вахъун, гьагъалда убачги гьабун, нодоялда жиндирго бакӀалда гӀодов йикӀинавулаанила. ХӀисабе, диналъул яцал, цоцаздехун бугеб рокьи, адаб, гьугӀинлъи. Жакъа нилъер хӀисаб гьабе инсулги ясалъулги. Цинги яц-вацазул, эбел-инсул, лъималазул нилъер рокъоб бугищ гьагъадинаб адаб, гьагъадинаб тарбият бугищ нилъер рокъоб ясазулги лъималазулги? Жакъа эмен тӀаде вачӀаниги, кӀудияв вачӀананиги нилъер яс, телефоналда жаниб бетӀерги къазе гьабун, риччан тун хӀатӀалгун, тӀаде щив вачӀарав лъалареб хӀалалда гӀодой кӀусун чӀола. Гьагъадинаб хӀал бугогури нилъер жакъа. Нилъеца хал гьабизе ккола, диналъул яцал, нилъерго рукъалъул, нилъерго лъималазул тарбия кьеялъулги. Аллагьас нилъеда руччабазда тӀад лъураб жо буго гьеб. Нилъерго ясазеги лъималазеги битӀараб тарбия кьей. Гьеб ФатӀиматил, радияллагьу гӀангьу, гьелда релълъинлъи гьабиялдаса, гьелъул лъазе гьабиялдасан, гьелдасан цинги берцинабги рекъарабги тарбия щибха букӀинеб нилъер жакъа ясазе. Гьединго жеги буго ФатӀиматил, радияллагьу гӀангьа, гӀумруялдасан. Нилъер хирияв салат-салам лъеяв авараг хвараб мехалъ, гьев хваралдасан цониги нухалъ гьимичӀила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьу, разилъун йохун цониги къоялъ загьирлъи гьабичӀила, цо къоялъ хутӀизегӀан. Гьагъалъул рекӀелъ къараб, гьагъалъе захӀматаб жо букӀанила пикрабазда бугеб, жийго хвараб мехалъ, молода тӀадги лъун жаназа босун унеб мехалъ, гьагъаб тӀаде рехараб хамалдасан, мусруялдасан жиндирго загьирлъизе бугеб черх аскӀор ругел гӀадамазе бихьиназе. Гьагъалъул ургъел букӀанила гьагъалда. Цинги цо чӀужугӀаданалъ гьалда бицанила, жиндида бихьанила Эфиопиялда хвараб жаназа мусруги жемун, малиялда лъун босун унеб мехалъ, кӀиго гӀучӀги тӀаса ккезабун, тӀасан пардав гӀадин, хамги бигъун, палатка гӀадинаб жоги гьабун босун унеб. Щибго хвараб жаназаялъул кьариявищ, тӀеренабищ, кинаб черх бугеб, къватӀибе загьирлъизеги лъалареб. Цинги ФатӀиматица, радияллагьу гӀангьу, гьагъаб хабар бицараб мехалъ, рагӀараб мехалъ, йохизеги йохун, гьимизеги гьимун абунила, ле гьединаб палатка гӀадаб жо тӀасаги гьабунха, босейила жий хвараб мехалъ жиндир жаназаги. Гьеле гьеб къо букӀанила тӀоцебесеб, гьелъул йохараб къо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хваралдасан. Чияр бихьиназда жиндирго черх бихьиялдаса гьагъадигӀан ургъел гьабураб гьагъалъ. Жакъа нилъер ясазул пикру гьабе. Чияр бихьиназда рихьиялъе гӀолон, гьезда берцин рихьиялъе гӀолон, жакъа нилъер ясаз гьумералъе гьабулебщинаб жо. РетӀел-тӀехалъе гьабулебщинаб жо, бака-бакараб мода. Гьагъалъулги пикру гьабеха, диналъул яцал. Нилъецаги релълъенлъи гьабизе хӀаракат бахъине ккола ФатӀиматида, радияллагьу гӀангьа. Къиямасеб къоялъ ГӀарас майданалда цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀавзалдасан лъим гьекъезабизе бугоха муъминал вацал-яцазда. Цинги бихьиназда лъим гьекъезе кьезе бугила бихьиназе салат-салам лъеяв аварагас. Цо риваяталда бачӀун буго, гьеб руччабазе лъим гьекъезе кьезе ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, йикӀине йигила. Гьелъ жиндирго кодосан кьезе бугила руччабазе лъим гьекъезе. Жакъа хӀисабеха, диналъул яцал, жакъа гьелъул кодоса лъим гьекъозе, гьеб гьекъолеб даражалде рахине кканани, нилъеца гьабулеб жо бугищ? Нилъеца гьелда гьабулеб релълъенлъи бугищ? Аллагьас нилъер ясалги, нилъ киналгоги гьареги, гьелъул тарбият, цинги гьелда релълъараб гӀамал-хасият босулеллъун, къиямасеб къоялъ гьелъул кверазухъан гьеб хӀавзалъул лъим гьекъезе щолеллъун. Аллагьумма амин. ГӀемер кӀалъан чӀалгӀендаги чӀалгӀана, гьанже гьоркьоб нилъеца биччазе буго цо сценка. Сценка буго, ригьин цинги рукъалде руссин гьабулеб мехалъ, мавлидги ахӀун гьабизе ккеялъулха, шаргӀалда рекъон, цинги жакъа цо-цо чагӀаз нилъер цингиги гьекъолеб жоги босун, кьурда рихьиги гьабун, гьагъадинги гьарулелъулха бетаби, цинги гьагъадинал бетаби бегьуларелъи бихьизабизе цо гьитӀинабго сценкаги буго. Вай, машаллагь, машаллагь. Гьалда жаниб бищунаб хабар. Я, дир хирияв бетӀергьанчи, гьаб щиб гьаниб дуца Ассалам кодосаго биччалеб гьечӀеб? Щиб гӀайиб дуда гьеб жаниб батулеб жо? Йо, нилъер гьавазе срок буго ахӀун мавлидгун цо шаргӀияб къагӀидалда ригьинаризе. Щиб дуца гьезие абулеб? Мавлид я, мавлид букӀунаро, рес гьечӀо. Ригьинабизеха ахӀун мавлидгун. Мавлид бажаруларо, букӀине ккола бертин, гӀадамалги ахӀун, кеп-гӀорцӀалда гьабизе ккола бертин. Гьегъалин имамасги дагьаб бицунеб гьечӀо гьелъул, гьедин гьабураб бертадул баракат букӀиналъулги, гьекъолеб жогун гьабуралъул баракат гьечӀеб гьелъулги. Гьаб Ассаламал жаниги дида гьелъул гӀемер бицун батулеб буго. Ургъе балагье. Я гьарин, кинаб бертин, кинаб мавлид букӀун? ГӀолохъанаб херлъизегӀан гӀадамазул бертабатиги хьвадун, кванан, гьекъон, кепалдаги вукӀун, гьанже дур вас гӀедал гьабулеб мавлид кин букӀунеб? Мун гӀадамазе цеве кин вукӀинегӀан ракӀалда бугеб? Дуда гӀадамаз щибинегӀанги абилеб? Бертин. ГӀадамазги ахӀун мавлидгун, бертинго данделъизеги данделъун, баракат бугеб хӀалалда, роцӀцӀадал гьурмалгун ратӀалъун, цӀакъ бертин гьарулароха бертаби. Я, дир гьарин, дуда бичӀчӀунарищ, нилъеца кӀудияб жоялда гъоркье бетӀер бегьун буго, кутакалда гӀемераб налъи гьабун буго. Нилъеца гӀолохъанаб гӀумруялъ данде гьабураб магӀишат гӀадамаздаги бихьичӀони, гӀадамаз гьелъие къиматги кьечӀони, гӀадада хвараб жо ккана гури, бертин. Вас, дуца щиб абуна? Я, дир эбелги эменги, нужеца бицунеб бертин щиб? Дие бокьичӀо гьадинанги абунаб ригьин гьабизе, босун гьекъолеб жогун. Дир диналъул вацалги руго, нилъер авалалда мажгиталги руго, бегьуларищ дица абураб жо гьабизе цо нухалъаги? Я, дир хирияв вас, дуда гьечӀеб гӀакълу гущин, дица бицунеб бугури, гӀемераб налъи гьабун, гӀарац бакӀарун буго дуе бертин гьабизе, дуе рукъ кквезе. Нилъеца гьабураб кинабниги магӀишатги, бараб кутакаб минаги, жаниб лъураб къайиги, гӀадамаз бицинеги гьечӀони, щибизе гъоб гьабураб? Дие бокьун буго ахӀун мавлидгун, рачӀун диналъул вацалгун берцинанго мавлид гьабизе. Я гъарин, кин дуда бичӀчӀунареб? Кин дуда ургьибехун унареб? Нилъеца гьабизе ккола бертин, ахӀун гӀадамалгун, гьабун кеп-гӀоркьалдагун букӀине буго бертин. Бертин! Дица кӀалъазе имам ахӀила. Аллагь, дуца гьал кантӀизаре. Щибин абулеб, чӀужу, дуца? Щибин абулеб дица, дудеги, дур васасдеги гӀакълу малъулей хъизаналъул кӀудияй дун. Дица абухъе букӀине буго, чемодан босизе унейги дун, гӀадамал ахӀулейги дун, кинабго жоялъул отчёт-учёт гьабулейги дун, нужее бокьун мавлид букӀине гьечӀо, мавлид букӀине гьечӀо, букӀине буго бертин. Васги витӀун вугоха, дуца абураб жоги цо дагьаб битӀараб буго. Во, гьанже бачӀана хъице. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀабдуллагь-хӀажи. Ва гӀалайкум салам, вачӀа, бачӀа. ГӀемераб заман букӀана вихьичӀого. Щиб буго, кӀудияй? Щиб хӀал буго дур? Рецц Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Нужги кин руго? АлхӀамдулиллагь, нижги лъикӀ руго. Дида гьав нужер васас бицана жиндие ригьин цӀа гьабизе бокьун бугила. ШаргӀалда рекъон, исламалъ бихьизабураб куцалда. Амма ила гьелда тӀасан Эбелалъулги инсулги хабар данде ккола гьечӀила. Жиндие бокьун бугила исламалъ малъухъе шаргӀалда рекъон гьабизе. Амма эбел чӀун йигила, цинги ахӀун гӀадамалгун, босун гӀаракъигун, ихтилат-кепги гьабун, гьедин гьабизе кколин берцин. ГӀенекке, диналъул яцги вацги, шаргӀалда гьеб берцин гьабизе гьукъараб жо гуро. ШаргӀалъ суннатаб бугинцин абула берцин гьабизе. Амма щибаб жоялъул букӀуна гӀорхъи. Нилъеда лъазе ккола шаргӀалда жиб суннатабин абулеб берцин щиб жо гьеб кколеб. Берцин гьеб бугоха васасе чӀужу ячунеб мехалъ, ялъуни яс рукъалде кьолеб мехалъ гьабулеб рохел. Щив-щивас, жив-живас жиндирго ресалда рекъон, гӀака оц бугес гьебги хъвела, цинги чахъу бугес гьеб хъвела, гӀанкӀу хӀерекъо бугес гьебги хъвела, цинги гьелда рекъон квен-тӀехги гьабун, ахӀила гӀадамалги. Бихьинал батӀа цо рокъор тела, руччаби батӀа цогидаб рокъор. Бихьиназги руччабазги жидеего батӀа-батӀа ихтилат-кепги гьабизе бегьила. Гъибат, бугьтан, мацӀ, гъорлъ гьечӀеб, шаргӀалде данде кколарел, шаргӀалде данде кколел гьединал, цинги назмаби, шигӀраби, гьединаб лъикӀаб хабарги бицун, цинги бетӀергьабаз нилъеда цебе лъураб квен-тӀехги кванан, цинги кванан рахъараб мехалъ, рукъалъул бетӀергьабазе баркалаги кьун, данделъулел цинги бахӀаразе дугӀа-рецц-алхӀамги гьабун, гьединан риххила рокъоре. Гьеле гьеб жо бугоха шаргӀалъ жинде суннатабин абулеб берцин гьаби. Амма нилъеца жакъа берцин абун цӀарги лъун гьабулеб жо, гьеб жо шаргӀалда данде кколеб жо гуро. ТӀоцебесеб гьелда гьединаб берталъ букӀунеб буго гьекъолеб жо. Гьеб гьекъолеб жо ккола жинца бичулесеги, жинца босулесеги, жинца гьекъолесеги Аллагьасул рахъалдасан нагӀана кьолеб жо. КӀиабизе абунани, росасда рокъой йихьизе гуронани къачӀазе бегьуларей чӀужугӀадан, гьеб берталъе кинаб хӀалалъ къачӀан унеяли нилъеда киназдаго кутакалда лъикӀала. Гьединго бихьичиясул гьурмаде бадибе балагьизе бегьуларей чӀужугӀадан, гьединал бертабалъ данде рарал чахъаби гӀадин, цоцалъги журан, бихьиналги руччабиги кин кьурдулел, гьебги нилъеда кутакалда лъала лъикӀ. Гьединго гьединаб берцин гьабулеб мехалъ, чан чиясда ракӀалде щолеб какил гӀуж? Чан чияс как гьоркьоб биччалеб, чан чияс гьеб кватӀизабулеб? Гьелъулги пикру гьабизе ккеларищ нилъеца, диналъул яцги вацги? Нилъеца гӀумруялъ къоги бихьун, хӀалги щун, данде бакӀарараб магӀишат боцӀи. Аллагьасул ццинги бахъунеб, нилъер рукъалдасанги, данделъулел бахӀаразасанги баракат инабулеб хӀалалда хӀалтӀизабичӀого бегьуларищ, Аллагьги разилъулеб, нилъер рукъалдеги данде руссунел лъималазеги баракат букӀунеб хӀалалъ гьеб хӀалтӀизабизе? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, нужги ургъе тӀаде, диналъул яцги вацги. Нилъер умумузул аби кици буго, ярагъунеб чуялъейила цо кьабураб цӀалги гӀолила. ГӀакълу бугев чиясеги цо абураб рагӀи, цо ишара гӀолила, квешабги тун лъикӀаб рахъалде вуссине тавбуги гьабун. Аллагьас тавфикъ гьабеги нужее, нуж ургъе лъикӀ гьелда тӀад, диналъул вацги яцги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум салам. Щибан абулеб жудуцагъасул имамасул хабаралде? Валлагь, дир бетӀергьанчи, гьав имамасухъ гӀенеккараб мехалъ, дирги цо дидаго щаклъи ккезе бачӀана. Гьагъас бицунебги бегьулеб къагӀида буго. Гьанже дуца малъухъе, дуе бокьухъе гьабуни, лъикӀ гӀенеккана дидаги. Иншаллагь, ахӀизе буго мавлид, гьабизе буго ригьин. Лъе, гьаб, хӀалтӀаби. Нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Цо къоялъ вачӀанила Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьев тӀаде вачӀараб мехалъ, гьесда бихьанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугъ, жив тӀад вегарав бусада гъоркь рукӀарал гъол гӀаркьелаз харс-харсун бихьанила мугъ. Гьагъа бихьараб мехалъ, гьагъалда бер чӀвараб мехалъ, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀоданила. Цинги саласан лъеяв аварагас абунила Абу Бакар асхӀабасе: «Щайила мун гӀодулев?» Абу Бакар асхӀабас жаваб гьабунила, цинги румазулги, цинги цогидал улкабазулги ханзаби дол ругеб рахӀаталдаги вихьун, дуниял гӀалам жиндие гӀолон бижарав гьав авараг гьадинаб хӀалалда вихьараб мехалъ, гӀодизе бачӀанила жиндида ракӀги бакъван. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб гьабунила: «Гьезие кьураб дуниялалдаги, нилъее кьураб ахираталдаги разилъуларогойищила мун, Абу Бакар асхӀаб?» Гьанже хӀисабеха, диналъул яцал, гьеб Абу Бакар асхӀабас бицунел гьел ханзаби, гьеб заманалда рукӀарал румалъулги, цинги цогидал пачалихъазулги. Гьел ханзабаз кваначӀеб квенги кванан вуго жакъа нилъ. Гьел ханзабазецин щвечӀеб рахӀат буго жакъа нилъее. Гьелцин тӀад регичӀеб тамаха бусадаги регун вуго нилъ. Жакъа нилъ рихьаралани, щибдай абилан нилъеде Абу Бакар асхӀабас? Жакъа Аллагьас гьединал нилъее кьурал нигӀматазухъ нилъеца гьелъие гьабулеб шукру бугищ? Нилъеда гьеб шукру гьабизе чан нухалъ ракӀалде щолеб къода жаниб? Нилъее Аллагьас гъоркь кьураб нигӀматал нилъеда уже гӀадатияб жолъун, нилъеда гъоркь ругьунлъун, нилъеда гъоб нигӀматлъунцин бихьула гьечӀо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, диналъул яцал, Аллагьас нилъее кьурабщинаб нигӀматалъухъ шукру гьабизе. Гьанже нилъеца рагӀи кьела Хадижатие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хириял диналъул яцал. Жакъа цӀакъ унтараб, захӀматаб, актуальный тема бугелъул, нижер ният буго жакъа гьаб бихьиназулги руччабазулги кӀалъай кинаб букӀине кколеб, гьеб кӀалъаялъул гьабизе кколел хӀурхъабазулги бицине, гьелъул хӀакъалъулги бицине. Бихьинчиги чӀужугӀаданги кӀалъай шаргӀалда кутакалда гьукъараб жо буго. ШаргӀалда хӀарам гьабураб жо буго. ХӀарам абураб рагӀиялъул киназдаго нилъеда магӀна лъалелъул, гьеб жо нилъее бегьулеб, хӀалалаб, хӀарамаб жо букӀуна, хӀарамаб жо буго нилъер бихьинчиги чӀужугӀаданги цоцаде кӀалъай. Нилъер кутакалда кӀудияб рахӀмат буго жакъа къоялъ нилъее телефон, гьединго кӀудияб нилъер тушманги буго телефон ккола. Телефоналъ кумек гьабула буго гӀолохъанаб гӀелалъе, хасго нич бикъиялъе, нич тӀагӀун бихьиназдехун кӀалъаялъе сабаблъун ккола буго гьеб телефон. Как кинан бала бугеб, щал пикрабазда бала бугебали, нилъер иманалъул загӀиплъиялъ нилъеда лъал гьечӀо, как бан хадубги азкар гьабилалдего телефоналде кверал рортула. Телефоналда жаниб кӀалъалеб мехалъ, ясаз жидеего батула гъудинаб причинаха, жал кӀалъалила гьудулзаби гӀадин, яц-вацинан тун ругила цоцаца. Яцал-вацаллъун нилъеца тун, нилъ яцги вацги рукӀунаро, яги гьудуллъи букӀунаро бихьиназдаги руччабаздаги гьоркьоб. Эбел-эмен цо ругони, гьел рукӀун вацги яцги. ГӀадинго гьурмал цоцазда рихьун абизе кӀоларел рагӀаби абизе кӀола буго телефоналда жанисан хъван. Хъвараб хӀарф рикӀкӀун мунагь хъвала нилъее БетӀергьанас. Цоцаде кӀалъалеб мехалъ, кӀалъачӀогонги тӀурала гьечӀо. ХӀалтӀуда рукӀуна. ХӀалтӀул цадахъ руччаби, бихьинал цӀалуда рукӀуна, цӀалулеб бакӀалда студентал рукӀуна, цоцалъ кӀалъазе кколеб бакӀ букӀуна. Гъодинаб бакӀалъги нилъ зодореги ралагьун нилъерго къваригӀел абуларелъул чиясде, гъо бакӀалъги нилъеда Къуръаналъ малъулабго кинан цоцаде кӀалъалелали. Сурату Нуралда жани аяталъ бицунабго нилъеде, нуж кӀалъалел мехалъ, нужеца бихьинчиги руччабиги цоцаде кӀалъалел мехалъ, нужеца нужер берал гӀодоре речӀчӀизарейила. нужер взгляд гӀодоб речӀчӀизабейила. Цоцаде кӀалъалеб мехалъ кӀванагӀан хӀеренаб, беэнаб гьаракь кьаличӀогон, гьаракь цо дагьаб борхизабейила, хисизабейила чияр бихьинчиясде кӀалъалеб мехалъ. Нилъеда Къуръаналъ кинабго нухги малъун букӀаго, нилъ элда тӀасан рахарал гӀасиял лагъзаллъун ккола, нилъеца гьагъаб тезеги тун гьагъаб нухгун, гьеб цоцаде кӀалъай гьабуни. Гьан шагьтана, гьанчи нилъерго гӀумруялда тӀаде босанани, гӀумруялда жаниб кӀалъазеги кӀалъан, жиндида мун ячине ракӀалда йигин, кӀалъазе кӀалъан гуккуларого ясал. Ячине ракӀалда вугев чи тӀадеги вачӀун, гьаризеги гьарун уна нилъер умумул гӀадин. Лъазарула ругила цоцаздаинги, амма лъазе къваригӀун лъазе горогон, ячине къваригӀун йикӀарани гъов чи кӀалъалароан, ясалъул гӀумру хола гьаб бакӀалъ. ГӀумруялъ чурулареб питно хутӀана цо бугони, рогьо. Гъолъул гьаруни нахъеги цоги чиясеги ун, лъимал гьаруни гьагъал лъимал рукӀуна цогиязда данде балагьизе кӀоларел. Абунани, рес буго цогиязул абизе, дур вас гьадине чӀужуялъул вас вугила мун, мисалалъе. Гьединаб кӀудияб рогьо хутӀула буго, гӀадамазда гьоркье яккун кӀалъазе гъолъул къадру-къимат гьечӀо, гьедин гӀодоргӀанлъула руго руччаби нилъерго гӀумруялда рорцаниги. Гуккулаха телефоналсан чӀужугӀадан Аллагьас йижунго йиго жий божулей, наивный чӀужулъун. Божула гъой. Цинги гъов бихьинчияс берцинайгин, лъикӀайгин, цӀакъайгин абураб мехалъ уябин ккун, божун, тамахлъун, чанги ясал гуккун гӀумру хола буго. Къадру-къимат гӀодобегӀанлъула буго. Гъолдаго жужахӀги хӀалаллъиларищха? Гъолдасан рачуна, нагӀузубиллагь, цӀакъ кӀудияб мунагь букӀунаха зина, зинаялда рачуна нилъ кӀалъаялъ. Жакъа привет, здравствуй хъвананиги, гъолда тӀаде-тӀаде къойдаса къойде кӀалъанагӀан жо жубалелъул, гьоркьоб иблисги хӀалтӀулелъул. Цингиги нилъ рачуна абадияб жужахӀалде. Къура МухӀаммад ХӀажияс, рахӀимагьуллагь, цо нухалъ гӀодор чӀун рукӀаго, дунги йикӀана, жегиги цо кӀиго гӀолохъанай ясалги рукӀана, дир гӀемалсул ани вачӀун, гъос абуна, рачӀайила гьитӀинго гьаб бакӀалъ ният гьабизабилила. Гьединго нилъеца кинацаго гьаб бакӀалъ ният гьабизе рачӀа. Муъминчиясул букӀин кколила ният, абадиялъего гьабула бугин дица ният. Дица ният гьабуна жакъа къоялдаса дун хвезегӀан кинабниги квешлъи тезе, исламалъ малъухъе хьвадизе, гьабураб квешаб гӀамал батанани, гьелдаса тавбу абизе. Гьединан ният гьабурав муъминчиясе абадияб жужахӀ букӀунарила. Нагагьлъун нилъеда гьоркьор ратанани, гьединал нилъехъа лъайчӀогон гӀолохъанго гӀанчӀ заманалда ккараб мунагь нилъеда гьоркьор гьединал чагӀи ратанани, гьеб гьаб бакӀалъго тавбу гьабизе рачӀа. Гьеб тавбуги гьабун гьелдаса руссани, иншааллагьу рахӀман, Аллагь хӀалимав вугелъул, Аллагь нилъеда тӀаса лъугьина. Аллагьас Къуръаналда жани абула гьечӀо нужеца зина гьабугейила. ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «Ва ла такърабу минал зина», нуж зиналда аскӀорего къагейила. Илал. Нуж зиналда аскӀорего къагейила. ГьедигӀан гӀасияб жо гьечӀанани, Аллагьас гьабугейин абилаан, аскӀорего къагейин абичӀого. Гьеб буго гьединаб кӀудияб мунагь. Нилъее мисалалъе росизе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясал руго, руччаби руго. Сайидатун ниса Хадижат разияллагьу гӀангьа, тӀоцебесеб чӀужу авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Хадижатул Хувайлидилги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги букӀанила бацӀцӀадаб рокьи. Жедеца аскӀор сонал рананиги, жедер рокьи свинчӀеб гьединаб берцинаб рокьи букӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги Хадижатилги. Хадижатида щибго хӀалалъ вичӀчӀунаанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинабго рахъалъ кумекги гьабунила. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ вахӀю босун рещтӀанила Жабраил гӀалайгьиссалам, Хадижат кӀалтӀа бугеб гъасда гъосие квен хӀадурула йикӀаго. Жани ячӀараб мехалъ дуца Хадижатиде жиндие бокьун бугин абунила Жабраил гӀалайгьиссаламас, дуца Хадижатиде Аллагьасул рахъалдасан салам бицине. Аллагьас гьелъие хӀадурун бугин алжаналда жаниб кӀалагӀа. Жиндир рацӀцӀи гьечӀеб, жиндир чӀал рахи гьечӀеб, гьединаб бацӀцӀадаб роцӀцӀараб кӀудияб кӀалгӀа бугила, гьеб кӀалгӀалда цебеги бугила жавгьар-якъуталъ жиб къачӀараб кӀудияб сад. Балагьун бер щолареб, рагӀалде бер щолареб. Гьединаб кӀудияб даражаги кьуна, гьединаб рокьиги кьуна авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги Хадижатиеги. ТӀадегӀанав Аллагьас телефон букӀунищ? Яги нилъедаса цӀакъал, нилъ гъозаса цӀакъал рукӀунищ нилъ гьединан лъугьин кколел? Аллагьасго лъолеб жо буго гьоркьоб рокьи, телефоналъ лъолеб жо гуро, диналъул яцал, Аллагьас тавфикъ кьеги, гьей Хадижатида радияллагьу гӀангьада релълъараб наслу лъугьинабизе, гьезие тарбия кьезе нилъееги. Я Аллагь, нилъгоги гьелда релълъун хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Асиятица абухъаго, кьабураб цо цӀалги гӀолила сахав чуялъе, нилъее гьабги гӀела. ГӀалайкум салам. Лукъманул ХӀакимица абулеб буго, инсан вугила лъабго бутӀалдасан гӀуцӀарав чи. ТӀоцебесеб бутӀа инсанасул бугила Аллагьасе. КӀиабилеб бутӀа инсанасул бугила ракьул борхьазе. Лъабабилеб бутӀа бугила инсанасул жиндиего бугеб. ТӀоцебесеб бутӀа ТӀадегӀанав Аллагьасе бугеб, гьеб бугила абадияб рухӀ. КӀиабилеб бутӀа гьеб ракьул борхьазе бугеб, гьеб бугила нилъер черх, къаркъала. Лъабабилеб бутӀа нилъеего хутӀулеб, гьеб бугила нилъер гӀамал. ЛъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабулеб нилъер гӀамал, гьеб буго нилъее хутӀулеб жо, диналъул яцал. Гьединлъидал нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъерго гьеб нилъеего хутӀулеб гьеб лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀинабиялда тӀад. СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьу, гьадинал рагӀаби руго: «Дуда гьаб дуниял алжанин ккоге, алжаналъуб гӀадин рахӀат гьабизе, рахӀат туснахъасе букӀунаребин, кӀвараб жигар бахъе гӀибадаталъе. ГӀибадат-тӀагӀаталъ къачӀачӀонани чӀобого батулеб алжаналъуб рукъ». Хириял диналъул яцал, нилъее гӀемерисезе, цо-цоязе бокьизеги бокьуларо гъоб хвалида тӀадсан хурхараб, цинги хвалил тема бицине. Нилъеда лъала, нилъеда щивав чиясда тӀадаб, щивав чияс борхизе бугеб жо буго гьеб хвел. Гьеб хвалде нилъ кидаго хӀадур рукӀине ккола. Гьелъул хӀакъалъулъги цо дагьаб нилъее Сабиятицаги бицина. Хвалил гӀазабалъул лълъар гьекъолелъул, васият-аманат гурхӀулев Аллагь, загӀипал лагъзаца дуниял толелъул, ризкъилъун ккезабе хӀусну хатимат. Хирияб агьлу тун турти нилъедал, аман дуде, Аллагь, рахӀму цӀоб биччай, цӀорораб гвандинир ниж регьулелъул, малаикзабазул кваркьалъе регье. КъвакӀараб къандалъухъ къаданиб лъедал, амру гьабе, Аллагь, малаикзабазда, хӀеренал куркьбаца тамах гьабеян. ЦӀорораб къанал чӀван лахӀду бецӀлъидал, гвангъизабе, Аллагь, дур нуралдалъун, къаназ рахчизарун тӀад ракь балелъул, ракӀ гъезе малаик лахӀдуне виччай. Къаданиб зани чӀван тӀад лъим щвалелъул, рахӀматазул къатӀрал чвахизе гьаре. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул яцал. Аллагьас нилъер гьаб жакъа гьабулеб гьаб мажлис, аза-азар квешал мажлисал чурулелъун, Аллагьас нижееги нужедасан, нижедасан нужееги баракат щолелъун батаги, Аллагь. Гьаб нилъ жанир ругеб гьаб хирияб, нилъер авараг кӀодо гьавурав, гьев жанив гьавураб гьаб хирияб моцӀги баркула нужеда ракӀ-ракӀалъ. Аллагьас тӀаде-тӀадеялъулги гъорлъа чи камичӀогун берцинго гьаб унта-щокълъиги нахъе ун, Аллагьас гӀатӀилъуде реччан, разилъиде реччан, дандчӀвазе хъваруги батаги. Хирияб Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас 164 нухалъ рехсон буго хвалил хӀакъалъулъ. Хвел гьеб буго, хириял диналъул яцал, нилъеда лъалеб, кинабниги чӀагоябщинаб жоялда хадуб бугеб жо. Цо минуталъ нахъ кватӀулареб, цо секундалъ цебе бачӀунареб, цинги жив-живасда бихьизе бугеб, жив-живас къурчӀизе бугеб унти. Аллагьас Пятница абураб суралда абулеб буго: «Дуца абе, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго хвел жиндаса нуж лъутулел, хӀакълъунго жиб дандчӀвалила нужеда, цинги нуж руссинила Аллагьасде, жинда кинабго лъалев, балъгоябги тӀатарабги. Цинги нужеца жавабги кьезе бугила дуниялалда гьабунщиналъул». Гьалдалъун нилъеда бичӀчӀине кколха, хириял диналъул яцал, нилъеца дуниялалъул рокъоб лъикӀлъи гьабуниги, квешлъи гьабуниги, зарал гьабуниги, пайда гьабуниги, нилъеца метер къиямасеб къоялъ гьелъул жаваб БетӀергьанасе кьезе букӀин. Нилъеда цо-цол абун рагӀун гьечӀо, цо чанго абун рагӀун буго, нилъ рокьаралгун рахъинила. Нилъ дуниялалъул рокъоб кинаб пишаялда рукӀун ратаниги, гьединаб пишаялдалъун рахъинила. Гьединлъидал нилъеда лъаларо, нилъеда киб дандчӀвалеб, киб батилеб хвел, киб щвелеб хоб, нилъеда лъаларо. Нилъ рукӀине ккола кидаго хӀадурун хвалде. Хвалил хӀакъалъулъ бицине лъугьараб мехалъ, цо-цояз бокьуларо гъоб тема бицинеха, гъоб бицараб мехалъ, гъозда ккола буго гъоб бицараб сагӀаталъ жал холелила. Гъоб хвалде хӀадуризе хӀаракат бахъула гьечӀо, нилъеца гъоб хвалил хабар къокълъизабула буго. Хвалде хӀадуриялъул магӀна: «Я Аллагь, дун хвезави гуро, я Аллагь, дун хун вукӀараани гуро». Мисалалъе босун, цо кутакаб гӀакъуба-къварилъи нилъеда жаниха дуниялалъул рокъоб нилъее гъоб кутакаб жо букӀуна, лъимер хвей гӀадаб, эбел-эмен хвей гӀадал, цинги гӀагарлъи хвей гӀадал, цинги мина-карт бухӀи гӀадаб, гьагъадинаб гӀакъуба-къварилъи нилъее тӀаде бачӀараб мехалъ, нилъер иманалъул загӀиплъиялъ нилъеца абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, дун хунгӀаги вукӀараванила гьагъаб жо диде бихьичӀого». Гьагъадин абизе нилъее изну гьечӀила. Гъодин гурун абизе кӀоларелъун нилъ ратанани, нужеца абейила: «Я БетӀергьан Аллагь, дун хвеялдалъун дие лъикӀлъи батани, дун хвезеги гьае, дун чӀаго йикӀиналдалъун дие лъикӀлъи батани, дун чӀагоги те». Нилъеца хвел гьари, нилъ хвалде хӀадури гьеб кколаро дун хвезе гьаве, дун хун вукӀаравани, гьеб гьечӀо гьелда жаниб. Нилъеца хвел, хвалде хӀадури цебечӀезабизе ккола рухӀ бахъиялъулъ кинаб гӀакъуба-гӀазаб букӀинеб. Гьелде нилъ кинан хӀадурун ругел, гьелде нилъер щиб жо хӀадурараб бугеб? РухӀ бахъун хадуб нилъеца жаваб кьезе, нилъеда цебе лъезе аскӀоб букӀинеб щиб гӀамал бугеб, щиб яшав-пиша бугеб? ЛъикӀабищ бугеб, квешабищ бугеб? Нилъер хвалиде хӀадуриялъул бищун лъикӀаб гӀамал ккола радалиса вахъаралдаса къаси вегулеб мехалъ, нилъеца гьаб къоялда жаниб щиб квешлъи гьабураб, щиб лъикӀлъи гьабураб, квешлъида дир цӀикӀкӀун буго, лъикӀлъида дир цӀикӀкӀун буго. Жакъа къоялъул хӀасил гьабун метер радалалде дун чӀаго ятичӀунани, БетӀергьан дида гурхӀиладай, гьединаб гӀамал дица гьабун букӀанадай жакъа. Гьеб суал букӀине ккола жиб-жиб къоялъ, жиб-жиб сордоялъ нилъеда цебе. Дуниялалъул берцинлъиялъ нилъ гуккула руго. Дуниялалъул гьайбатлъиялъ нилъ гӀадада хун ина руго. Берцинлъиял хадур ун, модаязда хадур рилълъун, цинги берцинаб ретӀине бокьун, къара босизе бокьун. Нилъеда цереккун ясацаги бицана, кинаб гӀакъуба, кинаб гӀазаб, кина нилъеца гъолъул жаваб кьезе кколеб. Къода жаниб къого нухалъ хвел ракӀалде щвезе гьабураб, букӀунеб хӀалалъ хвел ракӀалде щвезе гьабурав чиясул БетӀергьан Аллагьас метер къиямасеб къоялъ гьесул ракӀ чӀаго гьабулила, хутӀаразул хун ругегӀан заманалъ. Гьесул рухӀ бахъиялъеги бигьалъиги гьабилила. Гьединалъун нилъ рукӀине кканани, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола Аллагьасе бокьухъен, Аллагьас малъухъен хвалиде хӀадуризе, хвел ракӀалде щвезе гьавизе. Хвалде хӀадурулевги, хвалил ургъел гьечӀеги кӀиго чиясул мисалалъун бихьизе абун буго, кӀиго чи вукӀанила, мина базе 10 соналъ, рукъги ккун, паланги босун, жедего мина базе хӀадурулел. Цояв вукӀанила, цояс босанила жиндиего мина, квартира ккунила гъосха, кинабго жоги жаниб бугеб, къайисориги къачӀараб, цебе хур-ахги бугеб, бассейнги бугеб, кинабго удобствоги бугеб рукъ ккунила цояс. Цогияс ккунила щибниги жаниб, жанив вукӀун, сордо рогьун гурони жанисан пайда гьечӀеб мискинабго рукъ. Гьав лъикӀаб рукъ ккурас, гъоб рукъалъул берцинлъиялъ махсарде ккун, гӀарцалги хвезарун, мина бай гьасда ракӀалдаса анила. Гьав цо мискинав рукъ ккурас къасе сордо къацӀ къо борчӀун хӀаракат бахъанила мина базе. Гьав цоясул мина лъугӀанила цӀараб срокалда, гьав цоясул фундаментцин лъумахъинчӀила. Гьанчи халавеха, хириял диналъул яцал, гьагъав кӀиявго чи кинав кина рахъалъухъун инев? КӀиясулго букӀана гури рес ахираталде хӀадуризе. Рокъоса къватӀиве, рукъалъул хазанас битӀараб мехалъ гъоб мина бачӀев чи кив инев? Гьеб релълъинаб буго ахираталде хӀадуруларев чиясда. Нилъер чангияз абула, 40 сон бан хадусала балила какги, цинги инила кӀудиясухъеги тӀарикъатги гьединго гьабилила, жеги жиндие заман бугила. ГьитӀинавин, кӀудиявин, гӀолохъанавин, херавин, нилъеда лъаларо хвел гьоб киб бугеб. Нилъер ахирисеб хӀухьел киб бугеб? Нилъер ахирисеб хӀухьел кин бахъилеб? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагь разияб хӀалалъ, аварагги разияб хӀалалъ гьеб хвалиде хӀадуризе. ХӀадисалда бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьгун дандчӀвазе бокьарав чиясе Аллагьасеги бокьулила гьевгун дандчӀвазе, лагъасе. Гьелъул магӀна ккола бугоха, жив ахираталде хӀадурулев вугогӀан, Аллагьасеги бокьулила гьев лагъгун дандчӀвазе. Гьединго ахираталде хӀадурулев гьечӀевгӀан, хвалде хӀадурулев гьечӀевгӀан чи, гьедигӀанго рокьи букӀунила Аллагьасулги гьесдехун, гьевгун дандчӀвазе бокьулареб. ГьедигӀанги кутакаб, нилъее Аллагьгун дандчӀвазе бокьанагӀан, Аллагьасе нилъгун дандчӀвазеги бокьулеб, нилъее Аллагьгун хвелгун дандчӀвазе бокьичӀебгӀан, Аллагь нилъее дандчӀвазеги Аллагьасеги бокьулареб. Гьединлъун бугелдасаги нилъ Аллагьас цӀунаги. Нилъер аварагасул суннат бугоха хвалил гӀемераб рехсе, хвел гӀемераб ракӀалде щвезабе. Нужеца гӀемер ракӀалде щвезабе хвел, жиндица дуниялалъул лъикӀлъаби кӀочен гьабулеб. Ва гьединго гӀадамалги цоцадаса ратӀа гьавулел. Нилъеда лъалаха, кигӀан хириял ругониги эбел-эмен, яц-вац, чӀахӀиял гӀисинал, батӀалъи гьечӀого, нилъеда гьикъичӀого, нилъ гӀоданиги, нилъ хашаданиги, нилъ гьарданиги, гьезул къо-сагӀат тӀаде щварого, гьел нилъехъ балагьичӀун, гьел нилъедаса ратӀалъулел. Гьединлъидал нилъеца жибаб лахӀзаталъ хӀаракат бахъизе ккола Аллагьасде гӀагарлъизе, аварагасул суннат цӀунизе. Жиб рухӀ бахъиялъулъ бицани, гьеб бугилаха нилъеда бицун, хӀалкӀун цебе чӀезабизе кӀолареб кутакаб жо. Хириял саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда цӀехараб мехалъ, бицейилаха гъолъул кинаб хӀал, кин гъоб цебе чӀезабилеб суал кьедал, гъос гӀага-шагарго бицанила, гьеб бугилаха инсанасул ургьибе ккараб заз, гьеб зазалъ жиб-жиб къаркъалаялъул рагӀа-ракьанде щун бидурихьада жанисан киса-кибего зазалъ кьалбал риччараб, гьеб заз кӀалдисан къватӀибе бахъулеб, жинда тӀад щибго гьан гьечӀого. Хурире ун килщида заз къани кинаб хӀалалъ нилъеда унтулеб? Килищ къотӀун би бачӀани кинаб хӀалалъ унтулеб? Гьединго гьеб релълъинабун бугила 700 хвалчаца цадахъ къаркъалалда кьабиялда. Аллагь гурхӀаги нилъеда гьеб сагӀаталъ. Хвалил кьвагьлъи кутакаб букӀинчӀани, хириял диналъул яцал, хириял саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас рухӀ бахъулелъул абилароан, жиндир умматалъул хвалил кьвагьлъи жиндие тӀаде жубаян. Гьеб буго нилъер аварагги пашманлъараб, шайтӀанги бохараб лахӀзат. Аллагьас гьеб лахӀзаталда нилъ киналго Аллагьги цо гьавун, аварагги витӀухъ гьавун, дуниялалъул ахирги ахираталъул авалги битӀун ккаралъун гьареги. Гьайбатаб чорхолъа рухӀ босулелъул рахӀму тӀокӀав Аллагь гурхӀиларудай. ХӀарамлъиялдаса хӀалкӀун цӀунарал хӀатӀазул рухӀ индал гурхӀиларудай. ХӀалалаб гурони ургьиб биччачӀеб ризкъи лъугӀаралъул гурхӀиларудай. Диналъе къан ккурал къаламул килщал цӀорон ккун хутӀидал гурхӀиларудай. Аллагьасде хурхен жиндер букӀараб рекӀел кӀутӀи чӀейдал гурхӀиларудай. Тавбу-шукру гьабун щущудараб мацӀ цӀорохъе хутӀидал гурхӀиларудай. Къуръан цӀалулелъул свакачӀеб кӀалмацӀ багъари лъугӀиндал гурхӀиларудай. Аллагьилан ахӀун ругьунаб хӀухьел къотӀун ккун хадуса гурхӀиларудай. Бахъун араб рухӀалъ къо лъикӀ гьабидал, ралагьун хутӀарал берал рихьидал, къварилъараб агьлу гьебги бихьидал, хьул БетӀергьанасде гурхӀайги. Амин. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Хириял диналъул яцал, Жакъа къоялда кинабго жоялъул халги гьабураб мехалъ, хӀисабги гьабураб мехалъ, жакъа нилъее руччабазе бищунго къваригӀунеб жо буго кинабго жоялъулъ сабру. Жакъа рос рази гьавулеб хӀалалда хьвадизе кканиги чӀужугӀаданалъе сабру къваригӀуна. Лъималазе битӀараб тарбия кьезе кканиги сабру къваригӀуна. Нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабизе, квешаб тезе гьабизе, лъикӀалдехун руссинеги, гьелъиеги сабру къваригӀуна. ТӀаде бачӀараб балагь-къварилъи, унти-захӀмалъи гьеб хӀехьезе ккананиги, чӀужугӀаданалъе сабру къваригӀуна. Аллагьас нилъее щибай чӀужугӀаданалъе кьеги гьеб сабру. Гьаб дуниялалъул рукъ дагьаб жо буго, дагьаб заманалъ сабру гьабуни борчӀун кколеб. Цо 100 сон барав херав чиясда гьикъун буго, кинаб жойила дуда батараб гьаб гӀумру? Гьагъас жаваб гьабун буго, жинда гӀумру батанила цо лахӀзат гӀадаб жо. Гъосда гьикъула, 100 сон дуниялалдаги бан бугила дуца, щайила дуца гьедин абулеб? Щайгурелъулила цо лахӀзат гӀадин хехго унеб жо батанила гьаб гӀумру, гьересияб гуккулеб жо батанила гьаб. Гьединлъидал, диналъул яцал, цо дагьаб яхӀ бахъани, сабру гьабуни кинабго жоялъулъ, ахир нилъее битӀун ккола. Гьеб сабру гьабиги бигьаяб жо гуро. Гьеб сабру гьаби релълъуна, мисалалъе, нилъ унтунги рукӀун, нилъеда тохтурас абунани, гьаб унтиялъе дару, гьаб гьекъанани мун сахлъула абун. КигӀан кьогӀаб, кигӀан захӀматаб бугонаниги гьагъаб дару гьекъезе, нилъеца гьагъаб гьекъола. Щайгурелъул, гъоб гьекъараб мехалъ, гьекъолеб мехалъ кьогӀаб бугонаниги, къаркъалалде ургьибе жанибе гьагъаб лъугьараб мехалъ, нилъее хӀалхьи-рахӀат щолелъул. Гьагъадинго, кигӀан нилъее захӀматаб бугонаниги, щибаб жоялъулъ сабру гьабун, хӀехьон, жанибе нилъеца гьагъаб бачанани, гьагъалъухъ нилъее Аллагьас кьолеб даража-кириги ахираталда кӀудияб букӀуна, диналъул яцал. Жакъа дуниялалъул рокъоб цо дагьабго заманалда хӀалхьи-рахӀаталде щвезе абун, нилъеца гӀемераб хӀалтӀиги гьабула, захӀмалъиги баччула, къоги хӀехьола. Даимаб абадияб ахираталда нилъее рахӀатги хӀалхьи щвеялъе гӀоло, нилъеца дуниялда гьабулеб жо дагьаб букӀуна. Гьединлъидал, диналъул яцал, хӀаракат бахъе сабру гьабизе. Цо дагьабго лахӀзаталъул жо бугила гьеб. Цо мисал ракӀалде бачӀана гьабсагӀат. Шамил имамасул наиб вукӀанила кутакалда речӀчӀулев цинги вагъулев цинги цониги чиясда жиндасан бергьине кӀоларев, бахӀарчи абун жиндир цӀар арав. Гьанже гьагъасул хӀакъалъулъ цо гӀолохъанчиясда рагӀанила. Гьагъав гӀолохъанчиги вукӀанила кутакалда вагъизеги кӀолев, къуватги бугев. Жиндаса къуватавищин гьев вугев, жинца къезе гьавулин гьевинги абун, гьагъасде аскӀове анила гьагъав гӀолохъанчи. Гьанже аскӀовеги вачӀун гӀолохъанчияс гьагъав наибасде абунила, рачӀайила цоцалъ речӀчӀахъги лъун, цоцалъ рагъизе киналда бергьуна абун, жиндие бокьун бугила дудаса бергьенлъи босун, дун вугин бахӀарчийин абизе. Гьагъав наибас щиб жаваб гьабураб? Гьеб бахӀарчилъи борцине кканани, гьеб цоцалъ рагъизе кколеб жо гурила. РачӀайила нилъ кӀиясго гьаб бакараб цӀаялде тӀаде килищ бегьизе. Бищун цебе килищ нахъе босарав, цебе килищ нахъе босарав, гьев къезе вугила, цӀикӀкӀун килищ кквезе кӀварав бергьине вугила, гьагъав кколила бахӀарчи. Ккунила кӀиясго килищ цӀаялде тӀаде. ЦӀаялде тӀаде килищ кквей бигьаяб жо гурелъулха. Ккун, цинги яхӀ бахъун кӀиявго чӀун вукӀанилаха сабру гьабун. Ав дагӀбадизе вачӀарав гӀолохъанчияс цебе нахъе босанила килищ. Цинги гьас наибас жаваб гьабунила: «Дуца гьагъаб лахӀзаталда жаниб килищ нахъе босун букӀинчӀебани, жинцаги гьагъаб нахъе босизехъин букӀанила. Цо лахӀзаталъ сабру цӀикӀкӀанила жиндир». ЛахӀзаталъул жо бугила сабру. Гьагъадинго, диналъул яцал. Гьагъадинаб лахӀзат гӀадаб жо буго гьаб дуниял ахираталде данде ккун. Цо дагьаб мехалъ яхӀ бахъанани, сабру гьабунани, нилъее ахир битӀун кколеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, диналъул яцал, халатги гьабиларо, какил заманги щун бугелъул. Аллагьас гьаб нилъер данделъи, гьаб мажлис цингиги къабулаблъунги гьабеги, цинги гьадинан Аллагьас цингиги хадуб-хадубги данделъизе, цинги гьоркьоса чи камичӀого, сахго данделъизе Аллагьас нилъги хъван батагиха. ДугӀадулги аманат нужеде кинадаго. Нижер бокьилаан цо нужер салават цӀалулей чӀужу йищиги гъой кӀудияй, тӀаде ячӀун цо дугӀа гьабунани, баракатги букӀине киназего. Дица садикалъул заведующий, женский комитеталъул гӀаданги ахӀи тӀаде кьезе. Ассаламу гӀалайкум, тӀаде рачӀарал гьалбал, нилъер районалъул ясал, руччаби. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ нужее киназего баркала кьезе, нижехъе гьоболлъухъ рачӀаралъухъ. Жакъа цӀакъ нужер пасихӀаб каламалъги, бицунеб берцинаб рагӀиялъги цӀакъ пана гьаруна ниж киналго. Баркала нужее, Аллагь разилъаги нужедаса. Дица цохӀо цо гьитӀинаб жо абилаан, уже кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб нух бугин ккола дида гьаб мажлисал гьарун, муфтияталдаса чиги рачӀун. Киназдаго дица баккула гьаб РабигӀул авалги, Аллагьас баракатаб батаги, рохалилаб батаги, тӀадеялъул бачӀунебги гьоркьоса чи камичӀого бачӀунеб батаги. Гьеб хадалъ гьал мадрасалъул ясалазеги гӀисинаб гӀел бихьулеб бугелъул дица гьарула. Эбел-инсул намус-яхӀ цӀунарал, вацазул бутӀрул гӀодор къулизаруларел, яхӀ бугел, гьаниб бицарщинаб жо нужеца дарслъун борцулел рукӀаги нуж Аллагьас. Гьабулелъе киназул кверги бакъиги, рохун таги киналго Аллагьас, рохун таги кидаго, рохун таги киналго. Баркала. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Я хирияв БетӀергьан Аллагь, я хирияв БетӀергьан Аллагь. Аза-азар даражат цӀикӀкӀаги, Аллагь, гьанилъе гьаб хирияб авараг дуниялалде вахъараб къоги, моцӀги кӀодо гьабун, гьаб РабигӀул авалги кӀодо гьабун, гьаб нилъехъе рачӀарал гьалбал лъималазе цӀакъ аза-азар даражат, макъам-макъамазул даражат кӀодо гьабеги, Аллагь. Гьаб мажлисалде рачӀаралщиназул, я хирияв БетӀергьан Аллагь, я хирияв БетӀергьан Аллагь. Хирияв МухӀаммад хӀабиб, саллаллагьу, МухӀаммад аварагасул умматалъул, БетӀергьан Аллагь. Гьазулги киназулго даражат кӀодо гьабеги. Аллагь разилъаги, Аллагьас гурхӀаги. Я хирияв БетӀергьан Аллагь, я хирияв БетӀергьан Аллагь, гьадинал мажлисал гьаризе тӀаде-тӀадеги рохалда гьоркьоса чи камичӀого гьал рахунел унтаваса цӀунун, гьал дару гьечӀел унтаваса цӀунун рохалда данделъи хъаратаги. Я хирияв БетӀергьан Аллагь, нижер бараб как къабул гьабе, Аллагь, нижер ккураб кӀал къабул гьабе, Аллагь, нижер закат къабул гьабе, Аллагь, хӀежги гӀумра къабул гьабе, Аллагь, хӀайбасул суннат къабул гьабе, Аллагь, усасул вирдал къабул гьабе, Аллагь, нижер гьабураб гӀамал кваранаб къабул гьабе, Аллагь, мун разияб гӀамал кье, Аллагь, дуе бокьараб бокьизабе, Аллагь, дир харихинабе, Аллагь, дуниялалъул къадуб балагьалдасаги ахираталъул къадуб гӀазаб-гӀакъубаялдаса хвасар гьаре, Аллагь. Мун вихьараб пихъ кье, Аллагь, киб бахъараб алжан кье, Аллагь, алжан кьолеб гӀамал кье, Аллагь, мун разияб гӀамал кье, Аллагь, дуе бокьараб бокьизабе, Аллагь, дуе харихинабе, Аллагь. Я Рабби, я Рабби, БетӀергьан Аллагь, ургъичӀезе гьогеги, Аллагь, нагагьги гьогеги, БетӀергьан Аллагь. Нижер устарзабазда, гӀалимзабазда баракат лъе, Аллагь, гьезул азар цӀунизе нижееги къуват кье, Аллагь. Я Рабби, я Рабби, БетӀергьан Аллагь. Рукъи кӀутӀаразул, хӀалби кӀутӀаразул мунагь чуре тавбазарха, Аллагь. Я Рабби, хирияв БетӀергьан Аллагь, ниждаса чи цӀуне, Аллагь, чиядаса ниж цӀуне, Аллагь, нахътӀарзал ратуге, Аллагь, гӀодобал ратуге, Аллагь, къотӀа гӀарацадахъ боге, Аллагь, бижунабазда ниж чӀваге, Аллагь, машинал балагьалдаса цӀуне, Аллагь, цӀадул балагьалдаса цӀуне, Аллагь, дадал балагьалдаса цӀуне, Аллагь, гьорол балагьалдаса цӀуне, Аллагь, гьарчил балагьалдаса цӀуне, Аллагь, гъол кӀерехъул балагьалдаса цӀуне, Аллагь, гьарчӀ балагьалдаса цӀуне, Аллагь, я хирияв БетӀергьан Аллагь, я хирияв БетӀергьан Аллагь. ГӀумру диналда аги, дуниял хӀалхьиялда аги, дуниялалъул ахирисеб къоялъги, ахираталъул тӀоцебесеб къоялъги иманалда тӀоритӀе, Аллагь, бусен-къокъа къо шагьидат кье, Аллагь, как гьечӀеб квен-тараб табукъ чӀвай, Аллагь, раса-бацӀцӀадаб, нусго-бацӀцӀадаб, бусен-бацӀцӀадаб хъвараб БетӀергьан Аллагь. Я Рабби, я Рабби, БетӀергьан Аллагь. Нижеда гӀамрулъун нижер гӀакъуба кьоги, Аллагь, нижер гӀамрулъун нижер агьлу-хъизаналда гӀакъуба кьоги, Аллагь, дур цӀарахъаталалъухъа, Аллагь, дур цӀарахъаталалъухъа, Аллагь. Даравалда черх тӀамуги, Аллагь, черх цӀолалда нух тӀамуги, Аллагь, бералда канлъи нур ккола, какилал ратӀлъи дуе цӀунцӀи тала, дуе чӀахӀи бижахъан тала нижер гӀеда. Я хирияв ВатӀан, Аллагь, дур хириял нуралъул къабул гьабе, Аллагь, дур къватӀилайчӀо хиралъунги цӀакъ хӀурматалъул къабул гьабе, Аллагь, дур цӀобалъул къабул гьабе, Аллагь, мурсалиназул хӀабиб, мурсалиназул сайидул хӀабибасул къабул гьабе, Аллагь, хӀабибасул релълъараб дур калиматул къабул гьабе, Аллагь. Таврат релълъарав Муса аварагасул хӀурматалъул, Аллагь, Инжил релълъарав Давуд аварагасул хӀурматалъул, Аллагь, Забур релълъарав Давуд аварагасул хӀурматалъул, Аллагь, Къуръан релълъарав саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам МухӀаммад аварагасул хӀурматалъул, БетӀергьан Аллагь, я Рабби, я БетӀергьан Аллагь, Аллагьумма амин, Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Астагъфируллагь, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим. ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم ومداد كلماته. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. ألف مرة، ألف مرة، لمن لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Нар абураб цӀиялдасаги, цӀа абураб балагьалдасаги, жакъа дуниялалъул рокъобги, метер ахираталъул рокъобги удахъасаги тахъанаги, Аллагь. Аллагь, цо гьавурал авараг, ритӀухъ гьавурав Аллагьасде иман лъурав МухӀаммадил умматалъул мунагь чуре, Аллагь. БихӀурмати сирри суратил АлфатихӀа. أعوذ بالله.